El barangay kagawad y el mga tanod de Tumaga agarra con estos tres mga personas después con estos se puede kuina acto tabuta di ila mga basura ali enfrente de la escuela elementaria del barangay de Tumaga anoche. El kagawad regalado Rebollo Samuel puede mira con estos. Kanda Mauro Umbak 60 años junto con él Kanda Marlon Inonoy Soto, todo residente de Soto Drive Barangay Divisoria. Kanila puede kuhina acto ta se descarga con el mga sako lleno de basura alina Tumaga Elementary School mga alas 9 anoche. A tiempo si kagawad Gado Rebollo, tali tamen duty tamen eleli na escuela, tali tamen sila tabisya. Ya puede kat mira con este pickup gani, un pickup blanco, lleno kayo de basura, tabuta, y allí pa kat emprentero de la escuela. So ya puede con ese kuhita kisara na barangay. El honorable Jacqueline Lim de Barangay Tumaga y habla. Tiene que el man turn over ele con estos mga persona para alina Police Station 7 na Santa Maria. El policía lang cuidao, si cosa caso emprenta estos mga suspechao. Ay liba kami na police station kay sabi man kita tiene kita ordinansa ta sale donde gane puede kita con esos mga manda paga penalty cosa sila yase. Silim ta procura disiplina con el mga vivientes alina Tumaga acerca con el butada de basura kay quiere él ta esa limpio de la barangay. Pero el mga vivientes de otro barangay tamen el tabiola. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.